Serbest güreşmäk sport çeşitin sportçusu İvan İkizli 9 yaşından beeri sport yapêr. Çeketti kendi sport yolunu Kongazda. Güreşmeyi ayırdı, zerä o zaman küüdä başka bişey yoktu. Bakmayarak ona, ani İvan İkizlinin var üüsek uurda becermekleri sportta, o seftä kazak güreşi dünnä çempionatında pay aldı. İstemäk ilk eri almaa, ruh gücü, üüsek uurda hazırlanmak yardım ettilär bronz ödülü kazanmaa, söledi İvan İkizli. Orada pek zor güreşmää. O bana nasılsaydı eniydi. Bän seftä güreştim ölä güreştä. Ama bän yakıştı güreşeyim da tanıdım. Bizä çok gözäl annattılar, nesoy orada güreş yapêrlar, nesoy yakışêr orada, nelär yakışêr yapmaa, nelär yakışmêêr. Da biz gittik da gözäl geldik, tanıdık da geldik evä. Genç olan İvan İkizli sınaştı herbir yarışmada ensemää. Sade 2022-ci yılda o iki sıra bronz ödülleri dünnä çempionat yarışmalarında kazandı hem serbest güreşmäk Moldova çempionatında ilk eri aldı. Kazak güreşi dünnä çempionatına Moldovadan katıldı altı güreşçi. Gagauziyadan onnarın aralarındaydı İvan İkizli hem Dmitriy Duşkov. Sportçuları tutturdu İFAVES fondu. Potenţial var, öbür sportçular da islää kendilerini gösterdilär. Dmitriy Duşkov beşinci eri aldı, öbürlär dä geeri kalmadılar. En becerikli sportçuların sayısında. Bu çıkışlar gösterer, ani bizim uşaklar becererlär türlü sport çeşitlerindä güreşmää. Fondun başının yardımcısı Valeriy Zabolotnıy nışannadı, ani sport yarışmaları kaavi temeli koyêrlar gençlerin terbiya etmesindä, yapêrlar onnarı taa amaçlı, yardım ederlär korkularınnan güreşmää hem üüsek başarılara getirerlär. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.